Ibaba yu no pu reng kekayung palaspas. Manalangin tamu. Alang anggang Dios, a malugud ampon maganaka, binie me king meto ketawan, Jesucristo, ing talapanatbus mi, ban maging uliran ya king ganap a kapakumbaban. King pamikatawan nang tau, at king pamidaun na king bie na king krus, tiparan na ing mal mung kaburian, saupan mu kaming makaibie patutu dikil keka, king kapamilatan ning pamakitulad mi kaya, at gawan mu kaming matampang mirakayanan king pangasubling mebie na. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginung Dios sinane ne ing dila ku, antimo king metung a magaral. Ban keta mabiasa kung magsalita karing amanung munye sikanan lub karing matitikal. Balang abak gigisingan na ku bang makiramdam, ba kung tumingid antimo ing metung a magaral. Ing Ginung Dios piklat na ku balugbug, aku naman e ku tinanggi, ni e ku ginulut. Bagkus inapag ke ing gulut ku karing mamatbat kanaku, at ding pisngi ku karing manyapulyut karing balbas ku. E ke kimbilan ing lupa ku karing malmura at maglura. Dapot e na ku tatalaban ning pamalmura ra, uling ing Ginung Dios susopan na ku. Inya inarap ke ing lupa ku anting batung pipanasusan, balu ku king e ku mibili king kamuran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang manakit kaku, alimuran da ku. Pipiling-piling da la ring buntuk da at tutuya-tuya ra ku. Menalig ya king Ginu, bustan yung iligtas ne ngeni, nung kaluguran ne, alben tamu nung ikabus ne pin. Mipadurutnan ku karing dakal a yasu, kasangguyuran lang pusakal ding kukubkub kaku. Bisbus da la ring gamat at ding bitis ku, abibilang ku la ring sablang butul ku. Pirarakayanan da ing sinulud ku, at pipanangalman de ing baru ku. O Ginu, e mu ku lalakwan magsolu-solu, ikang sikanan ku, marapal kang sumaup kanaku. Ipasiag ke ing lagyu mu karing sabla kung kapatad, at purian da ka king kapulungan da. Ikayung makitakut king Ginu, purian ye. Ikayung sablang lahi nang Jacob, paligayan ye. Samban ye, ikayung sablang palipi ning Israel. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Filipos. Bista man atyu kaya ing pangaDios, makanyan man e na inang kaminan ing pangapante na king Dios. Bagkus linubas ne ing sarili na king sablang kamalan. At kinua ne ing aske ning metung a alipan, at mekiwangis ya karing tau king sablang bage. King pamikiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king tinggap na ing kamatayan, ing kamatayan king metung a krus. Dapot ing Dios naman, pinukne king matas a matas, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Ban keta king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sablang tud, ding karin banua, at ding keti king labuad, at ding king lalam na ning labuad. At ding sablang dila, sukat dang ipasiag king Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Para pu keng kekatamung ebanghelyu, karas ketang M, malda. Basa ye pu ne. Lukluk kayu pu. Makaba ing ebanghelyu tamu. Ing pamaylasa ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang Marcos. Aduang aldo bayu ing Paskua ampo ning fiesta ning tinape a alang lebadura, ding pamuntuk a pari at ding eskriba manintun lang pamikatagun ba reng aparakap i Jesus king paralan a kalinlangan at layun deng ipapate. Dapot ngarang sinabi, E king aldo ning fiesta, magkang mikakaguluan karing memalen. I Jesus atyu kanita karin Betania, king bale nang Simon a leproso. Makarungut ya king pamangan, inyang dinatang ya ing metung a babaing magdalang lulanan a alabastro a mitmung pabanglung nardo a binangmal uling alang samut. Pinunti ne sumpal ing lulanan at tinugtug na ing pabanglu king buntuk nang Jesus. Dapot ding mapilan a atyu karin, a king sakit ning lub da, ngarang mibubulungan. Bakit sinayang nang makanyan ing pabanglung yan? Ing pabanglung anti yan, malyaring apisaling migit 300 a denaryo, at sana ing abli magsilbing ipagpalimus karing kalulu. Dapot i Jesus sinabi na, Paburen ye, bakit lilingasngasan ye? Iting depat na kanaku, metung a mayap a dapat. Pablasang ding kalulu kayabe yong parati, at kapilan man buri yu, malyari yu lang daptanan mayap. Dapot aku, e yu ku parating akayabe. Depat na ing kagiwa na, pepauna na na ing pangakuskusan nang pabanglu ning katawan ku bilang pamagsadya king pangakutkut ku. Ing katutuan sasabian ku kekayu, nukarin pa man mipanaral ing mayap a balita king kabilugan a yatu, iting depatan na, masambit la mu naman bilang panalala kaya. I Judas Iscariote, metung karing 12, lepitan na la ring pamuntuk a pari, ba neng ipanganyaya karela i Jesus. Inyang dimdam da iti, metula lang bina, at pengakwanan deng dinan salapi. At ya, menintun yang paralan, ban apanganyaya ne, kabud miras ing pamikatagun. Ngeni, king mumuna nang aldo ning tinape a alang lebadura, aldo ning pamiyain king kordero ning Paskua, ding alagad na kitang da kaya, Nukarin mu kami buring munta, ban ipagsadya ra kang pipanganan king Paskua? Inya tiburan na la ring adua karing alagad na, ngana karela, Munta kayu king siudad at karin atagmuan ye ing metung a lalaking magdalang metung a bangang danum. Tukian ye, at sabian yu kaya king makibandi king bale, salang ya na, Ing maestro pakutang na, Nu ya karin ing komedor a malyaring pipanganan ku king Paskua kasulu ring alagad ku? At ituru ne kekayu king babo ing maragul a kuartung pipanganan, makaayus ya at makasadya. Karin kayu magsadya para kekatamu. Ding alagad linakad la papunta king siudad, at disnan da ing sabla-sabla, antimo ing sinabi na karela, at sidya ra karin ing pamisulu-sulu king Paskua. Inyang sisilim na dinatang ya, kayabe na la ring 12. Kabang makarungut la king lamesa at mamangan, Jesus sinabi na, King katutuan sasabian ku kekayu, ing metung kekayung kasulu ku, pagtaksilan na ku. Melungkut la, metung at metung karela, kitnan de, Aku galang? Sinabi na karela, Metung ya karing 12, itang kayagnan kung mitiltil tinape king salsera, "Wa tutu pin, ing Anak ning Tau mate ya, antimo ing sasabian ding kasulatan tungkul kaya, dapot kalulu ne itang taung manganyaya king Anak ning Tau, mayap a e palak para king taung ita ing e ne mibait." At kabang mamangan la, kinanwa yang tinape, at kaybat nang gingkas ing kapasalamatan, pirasu ne at binie ne karela at ngana, "Kuanan ye iti ikayu ngan, iti ya ing katawan ku." Kaybat kinua ne ing kalis, pepasalamat ya, binie ne karela at mininum la ngan kaniti, at ngana karela, "Iti ya ing daya ku, ing daya ning bayung kasunduan, a mibubu para karing dakal. King katutuan sasabian ku kekayu, e na ku minum alak pasibayu, angga king aldo a inuman ku ing bayung alak king kayarian ning Dios." Kaybat dang migkantang metung a dalit, menulakan lang papunta king bunduk ding Olivo, at i Jesus ngana karela, "Ikayu ngan, painggulut kayu kanaku, ampat sasabian ning kasulatan, 'Panasekatan ke ing pastul at misalbag la ring tupa.' Dapot kaybat kung sinubling mebie, magpasiuna ku kekayu karin Galilea." Sinabi nang Pedro kaya, "Agyang painggulut la ring sabla, aku ali ku." At i Jesus pekibatan ne, ngana, "Sasabian kung tutu keka, king ika, king bengi mu ring iti, bayu ya tulauk kaduang ukdu ing manuk, ilingad mu kung makatatlung ukdu." Dapot sinabi nang lalung matimid Pedro, "Agyang kailangan ing mate ku kambe mu, aku e ra ka ilingad kapilan man." At ila ngan makanyan ing sinabi ra. Miras la king metung a lugal a ausan dang Getsemani, at i Jesus ngana karing alagad na, "Luklu kayu pa ken, kabang aku manalangin ku." Kaybat tiki na la ri Pedro, Tiago, at i Juan, at migmula yang mangablad at bina yang melumbe. Inya ngana karela, "Mabnu kung ikamate ing lungkut a mamuput kening pusu ku, malakwan kayu keti, at e kayu matudtud." At dinayu yang bagya, migsakab ya king gabun, at penalangin na mu nang malyari sanang lampas kaya ing oras a ita, ngana, "Aba, Tatang kayu, apapalyarian mu ngan ing sablang bage. Idayu me kanaku ing kalis a iti, makanyan man aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ing matupad." Migbalik ya at disnan na lang matudtud, at ngana kang Pedro, "Simon, matudtud ka? E mu agyung makapaglame agyang metung mu mang oras? Maglame kayu at manalangin, ba kayung e madaig king tuksu. Ing espiritu makasadya ya pin, dapot ing laman maina ya." Meko yang pasibayu at menalangin, at makanyan mu rin ing penalangin na. At misan pa, migbalik ya at disnan na lang matudtud. Pablasang pilit lang mipapiak ding mata ra, at e ra balu nung nanu ing ipakibat da kaya. Inyang migbalik yang katlung ukdu, sinabi na karela, "Matudtud kayu pa at magpainawa? Ustu na, miras ne ing oras, lawan yu ing Anak ning Tau, mipanganyaya ya karing gamat ding makasalanan. Mibangun kayu, mako tana, oyan daratang ne ing magtaksil kanaku." Kanita mu rin, kabang magsalita ya pa i Jesus, i Judas, metung karing 12, dinatang ya, kambe ring kekaldan a pakaespada at pakabatuta, a tubud da ring pamuntuk a pari, ampon ding eskriba at ding makatua. Ngeni ing taksil, minie yang metung a senyal karela, sinabi na, "Ninu ya man ing uman ku, ya pin ya ita. Dakpan ye at mingat kayung miamasamas potang ituki ye." Inya karas na karin ing taksil, kataglus-taglus na kang Jesus at ngana, "Rabbi," at saka ne inuma. Ding aliwa delusungan de at dekapan. Kanita, ing metung karing makatalakad karin, begut ne ing espada na at tinigpas ne ing alipan ning matas a pari, at apingas ne metung a balugbug. Kanita i Jesus migsalita ya, ngana, Metung ku waring tulisan, bat ban kailangan ing munta kayu keti, pakasanda tang espada at batuta? Aldo-aldo kayabe yu ku kabang manaral ku king templo, at kapilan man e yu ku dekapan. Dapot kailangan pin matupad ing atyu karing kasulatan. At likwan de ring sablang kayabe na, at tiniplad la. At ing metung a kayanakan a tinaluki kaya a alang aliwang piblas, nune mu metung a telang linen a bela-bala na. Iti man dekapan de, dapot melakwan ya mu rin karing gamat da ing linen nang balabal, at lubas yang mekatakas karela. Dela re i Jesus king matas a pari, at ding sablang pamuntuk a pari, at ding makatua, at ding eskriba, mitipun la karin. I Pedro tikyan ne king makarayu, angga king patio ning matas a pari, at mekiluklukan ya karing guardia, magsalab king api. Ding pamuntuk a pari at ing kabilugan na Sanhedrin, manintun lang katibayan laban kang Jesus. Ba re sanang ayatulan kamatayan. Dapot e la manakit. Dakal la pin ding mangalaram a sinaksi laban kaya, dapot ing patutu ra milaban-laban. Ding mapilan tinalakad la at pela de laban kaya ing malaram a sumbung a anti kanini. Dimdam ming sinabi na, "Aku lasakan ke iting templo a gewa ring gamat ding tau, at kilub ning atlung aldo mitalakad kung aliwa a e ra gewa ring gamat ding tau." Dapot ing gilman kaniti, e la miyakmakmang king patutu ra. Ing matas a pari kanita tinalakad ya king arapan ning kabilugan a kapulungan, at nganang kinutang kang Jesus, "Ala kang apakibat kaniti? Nanu iting sumbung a patutuan da reting tau laban keka?" Dapot ya, ala yang imik at e ya bitasang minie pakibat. At ing matas a pari kitnan neng pasibayu, ngana, "Ika pin i Kristo, ing Anak ning Nuan?" At i Jesus ngana, "Aku pin, at akit ye ing Anak ning Tau makalukluk king wanan ning upaya, at daratang karing biga king banua." At ing matas a pari, ginabak ne ing sariling tunika na, at ngana, "Nanu la pang saksing kailangan tamu? Dimdam yu ing kalapastanganan, nga yu pa ya." At ila ngan sildak de ing kayatulan da. Sukat yang mate, ding mapilan karela pigmulan deng pigluran, at tikpan de lupa, at pigmulan deng penampa at kukulisak da. "Manula ka ngeni." At ding guardia, seluran de at penampa ling dya naman. Samantalang i Pedro atyu king patio lalam, ing metung karing ipus nang babai ning matas a pari, linapit ya. Ikit neng magsalab karin i Pedro, at pekalawe neng maratna, at ngana kaya, "Ika man, kayabe na kang Jesus a Nazareno." Dapot ya lingad ne iti, ngana, "E ku balu, e ku aintindian ing sasabian mu." At linwal ya king lele pasbul, at tinulauk king manuk. Dapot inyang ikit ne karin ing ipus a babai pasibayu, ngana karing pakatalakad karin, "Ing taung iti metung ya naman karela." Pasibayu lingad ne iti. Miyuman-uman mung bagya, ring mismung pakatalakad karin ngara kang Pedro, "Tune pin ing ika metung ka karela, uling tau ka Galilea." Dapot ya migmula yang memanagkas at minyumpa, "E ke man kakilala yang taung sasabian yung yan." Kaniti mu ring pinandit a ita, ing manuk tinulauk yang kaduang ukdu, at i Pedro aganakan na itang sinabi nang Jesus kaya, "Bayu ya tulauk makataduang ukdu ing manuk, alingad mu na kung makatatlu." Atalus na ing depat na at bigla yang menangis. Kabukasan, abak a maranun, ding pamuntuk a pari, mipulung la kambe ring makatua ampon eskriba. Nanu pa ta ing kabilugan a Sanhedrin, pepagapus de i Jesus, liwal de at pepayatad de kang Pilato. I Pilato kitnan ne, "Ika pin ing ari da ring Judio?" Mekibat i Jesus, ngana kaya, "Ika na mismu ing sasabi." At ding pamuntuk a pari dakal la inapag a sumbung laban kaya. I Pilato kitnan neng pasibayu, "Ala kang bitasang apakibat? Lawan mu nung nu anti karakal ing sasandali ra laban keka." Dapot i Jesus ala yang pekibat nanuman. Inya mengapamulala ya i Pilato. Balang aldo piesta, i Pilato ugali na na ing mibulus metung karing makasukul, itang ninumang aduan da. Ngeni, ating metung a taung milaguang Barabas, a kanita makasukul kayabe da ring aliwang megalsa at mekamate kanitang panaun ning pamangalsa. Inyang dinatang la ring kekaldan, at pigmulan dang inawad kang Pilato itang sadya nang babie karela. I Pilato pekibat na, "Buri yung ibulus ke para kekayu ing ari da ring Judio?" Ampat talus na king pauli namu ning dirya, inya delum de kaya i Jesus ding pamuntuk a pari. Dapot ding pamuntuk a pari sitsutan da la ring kekaldan king aduan da king i Barabas ya ing ipabulus da para karela. Kanita, migsalita yang pasibayu i Pilato, ngana karela, "Nung makanyan, nanu ing sukat kung daptan king taung ausan yung ari da ring Judio?" At ila pasibayu lang kinulyo, sasabian da, "Ipaku me king krus." I Pilato kitang na karela, "Bakit, nanung depatan nang karokan?" Dapot ila kinulyo lang lalu pang masikan, "Ipaku me king krus." Inya i Pilato, ba na lang aplakan ding kekaldan, pepabulus ne karela i Barabas, at kaybat nang inutus ing batbatan de i Jesus, binie ne karela ba yang mipaku king krus. Ding sundalus dela re king kilub ngara wari king pretoryo, at tinipun da la ngan ding kayabe ra. Pepasuluran deng balabal a purpura, at miliko lang suksuk antimong korona, at pinutung de kaya, at pigmulan deng pigayan, "Bapu, ari da ring Judio." Pemaspas de buntuk king metung a timbu, at saka re pigluran, at siniklaud la arapan na. Pupugayan de, at kaybat dang pitaru-taru, likas de kaya ing balabal a purpura, at pepasulud da kaya ing sarili nang imalan. Liwal de ba reng ipaku king krus. Pinilit de ing metung a lalabas a ibat king baryo, i Simon a tau Cirene, tata ra di Alejandro at Rufo, ba neng pusanan ing krus nang Jesus. Dela re i Jesus king lual a ausan dang Golgota, ing buri nang sabian, lugal na ning bungu. Inalukan deng alak a semutanan mira, dapot ya tinggian na. Kaybat pinaku re king krus, at pirake-rake ra ing imalan na, at mipangalma la nung isanu ing miyabie king balang katau. 3 oras ning abak inyang pinaku re king krus. King rotulo a pakilala king sangkan ning pangapaku na, anti keni ing mababasa, "Ing Ari da ring Judio." At pinaku rong kayagnan na ring aduang tulisan, metung king banda nang wanan, at metung king banda nang kaili. Ding lalabas lilibakan de, pipiling-piling da la ring buntuk da, ngarang sasabi, "Aha, ikang makalasak king templo, at kilub ning 3 aldo italakad meng pasibayu. Iligtas mu ing sarili mu, kuldas ka king krus a yan." Makanyan mu naman ding pamuntuk a pari at ding eskriba, pitaru-taru de at ngara king metung at metung, "Linigtas na la ring aliwa, ing sarili na e ne pala aligtas. Bustan yung ing Kristo, a Ari na kanu ning Israel, kuldas ya ngeni king krus, ba ming akit at maniwala kami." Pati na retang kalupa nang makapaku king krus, lilibakan de naman. Inyang miras na ing kaugtuan aldo, Meralumdum king mabilug a labuad a ita, anggana itang alas 3 ning gatpanapun. At inyang mag-alas 3 na, kinulait yang masikan i Jesus. Eloi, Eloi, lama sabachthani? Ngana wari, Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Kabud ding mapilan atyu karin dimdam da iti, ngarang sinabi, Ausan ne i Elias. Milai ya ing metung karela, at sinoso ne king aslam ing metung a espongha, inasta ne king metung a timbu, pepasimsim ne keya, kabang nganang sasabi, Manaya kayu, alben tamu nung datang ya pin i Elias, ba neng ikuldas king krus. Dapot i Jesus, kinulisak yang masikan, at mepatad ya inawa. Siklaud tamu pu at migunam king mapilan a pinandit. Talakad tamu pu. Manatili kayu pung makatalakad. At ing tabing ning santuario megabak yang mepidua, manibat babo angga lalam. Ing senturion a makatalakad tulid na, inyang ikit na king mepatad ne inawa, nganang sinabi, Katutuan pin, ing taung ini ya ing Anak ning Dios. Atin mu naman karin mapilan a babaing makabatyo ibat king makarayu. Kareti makayabe ya i Mariang Magdalena, at i Mariang ima ra di Tiagong anak at i Jose ampon i Salome. Deti sadya reng tutukian at susuyuan kanitang karin ya pa Galilea. At atilu naman karin ding aliwa pang babaing tinuki kaya kanitang sinuba Jerusalem. Inyang mabibengi na at pablasang aldo na kanita ning pamagsadya, ngana wari, besperas na ning Sabat, i Jose a tau Arimatea, metung a pikabaluan a galame ning Sanhedrin, a manenaya mu naman manakit king pamagari ning Dios, matapang ya lub linapit kang Pilato, ba neng ipakisabing kuanan ing bangke nang Jesus. I Pilato kisdanan na inyang dimdam nang mete ne i Jesus, inya pepayaus ne ing senturion, at pekibitasan na kaya nung mete ne pin. Inyang abitasan na iti king senturion, tinulut nang kuanan neng Jose ing bangke. I Jose atin yang seling telang linen, kildas ne ing bangke nang Jesus king krus, at binalut ne kaniting telang linen, at binili ne ketang metung a kutkutan a linukib king batu, king libis ning bunduk. Kebat peparagus ne ing metung a batung maragul bilang takap king pasbul na ning kutkutan. Pagumasdan da iti ri Mariang Magdalena ampon i Mariang ima nang Jose, at ikit da nung nu re kitkut i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk kayu pu. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Makigising ko pa pu ketang makabang ebanghelyo. Inumpisan ta ne ing banal a paruminggu, o pwede tamung sabian, linub ta na. Nung makananu yang linub Jerusalem, makanyan tamu man lulub king banal a paruminggu. Nanung gagawan tamu kening paruminggu ngeni? Adua. Pamigaganaka, pamagmasusi. Nanung pigaganakan tamu? Nanung pagmasusian tamu? Ing kasakitan, kamatayan, at pangasubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo anting talapagligtas tamu. O mas accurate, we remember and celebrate the passion, death, and resurrection of Jesus. Ot gewa na ita? Para iligtas na katamu. Aliwang amanu king kaligtasan, kalayan, freedom. So, ing tema tamu keng paruminggu a iti, Lord Jesus, by your cross and resurrection, you have set us free. Pwede tayang basan miyagnanagnan? One, two, three. Lord Jesus, by your cross and resurrection, you have set us free. Sentru ne iti ning kekatamung kasalpantayanan Kristiano. Ya pin ing kapanwalan king kapamilatan na ning sakripisyu at kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo king krus, at kapamilatan na ning kayang pangasubling mebie, meging malaya tamu king pamanyakal ning dalumdum at ning kasalanan. Atlu lang words keni kekatamung tema: cross, resurrection, freedom. Makuyad ya ing homilya ku. Krus. Ing krus at ing pangapaku na krus, king krus ning Ginu tamung Jesucristo, lalawen tayang anting taluktuk ning kayang lugud at sakripisyu. Makanyan na katamung kaluguran ning Apung Ginu. Pero lawen taya ing Ginu tamung Jesucristo. Kusang lub neng dinaun ing sarili na. Kusang lub. E ya kinurul. E ya sinuku. Balu na kasi atyu keng gulut na ing Ibpa. Malaus, malwalas neng kinaul at binye ing kayang sarili. O, iti ing mumuna. Willing ya. Kakadwa, kirga na ing parusa kapamilatan ning kayang krus. Kirga, kapamilatan ning kayang kasakitan. Kirga na ing parusa a mangaintulid karing makasalanan kekatamu. Balamu kipkup na ngan, dela na ngan itang parusang mangaintulid kekatamu. Kakatlu, ing krus, tanda ne ning pamamatawad ning Dios kekatamu at pamamayad karing kasalanan tamu. Lawen ye ing krus, aliwa mu ing krus, pero itang makataid king krus a dimdam tamu keng ebanghelyu. Pigtaksilan neng Pedro. Kasakit ne, kaluguran me, pigtaksilan, liningad na ka makatatlu. E la man makapaglame king garden na ning Getsemani. Ing metung karing apostol na pigtaksilan ne. Dikpan de anting tulisan, anting kriminal. Penampaling de, likwan de ring disipulus na. Pisikal, mengasugat ya. Pisikal, mengkasakit ya. O yan ing krus. At itang willingness na a idaun ing sarili na. Ali ya mu taluktuk ning sakripisyu, nune ya ing pekamanyaman diling larawan ning kalayan, ning freedom. Freely, dinaun ne ing sarili na. Freely, lalako na katamu. Li-liberate na katamu. Kakadwa, ing pangasubli nang mebie, tanda ne ning tagumpe. Tagumpe nang Jesus. Simbut ne ing kasalanan, simbut ne ing kamatayan, simbut ne ring upaya ning karalumduman, sinambut ya. Ya ing winner. Tanda na nini, sinubli yang mebie kaybat ning katlung aldo ning kamatayan na. Ali apat, ali adua. Kaybat ning atlung aldo, sinubli yang mebie. O ita ing tandanan tamu. Sinubli yang mebie, uling oyni ing tanda, simbut ne ing kamatayan. Kakadua, ing kayang pangasubling mebie, patutuanan na king ya anak ne ning Dios. Ing kayang pangasubling mebie, tanda ne ning iya ing Mesias, ing Talapangabus. Imaginan yu, nung e ya sinubling mebie, magdusa tamu ngan. Pero oyni ing kapanwalan tamu. Sinubli yang mebie, kaybat ning atlung aldo, ing kayang pangasubling mebie, tanda ne, senyas ne, ning iya anak ne ning Dios at Mesias ya, at kakatlu, ing pangasubli nang mebie, didinan na katamung alang anggang kapanayan, hope, kareng talasalpantaya, king ing kamatayan, aliwa ing mag-ari kekatamu, nune ing alang anggang bie. Ing kayang pangasubling mebie, biklat ne para kekatamu ing alang anggang bie. Kakatlu, kalayan, freedom. Yapin ya ining taluktuk na ning kayang pamagligtas. Balamu mu pu king kayang kamatayan king krus at pangasubling mebie, kelaga na ing pangatanikala tamu, pangayalipan tamu, king kekatamung kayungyungan, king kekatamung tendency, mikasala, gawang mali, e ustu. Neng minsan mas pipilinan taya itang madalumdum, itang makasalanan. Pero king kayang krus at pangasubling mebie, kelag na ita. Pwede tamung mamulaing pasibayu. Pwede tamung mangisnawang pasibayu. Pati itang guilt, itang upaya, ampo pang consequence na ning kasalanan, kingwa na ita, inugse na ita. Ali ya mu pu temporal ing freedom. Nune pa naman, leko na katamu, kelaga ne ing manali kekatamu king kasalanan, bang kanita, itang malyari bure, ali pu. Para bang kanita akit taya ing kekatamung tauling tuntunan, ya pin ing bie alang angga. O ita ing tuturu na. Balamu pu, pepalayan na katamu, ban kanita ing Dios mu yang focus ning bie tamu. Pepakit ne ing bie alang angga, sinubli yang mebie, simbut ne ing kasalanan, meko keni. O ini ing bie yu. Keni tamu king bie kayabe ya ing Dios. So, ini pung paruminggu, agkatan na katamu. Pwede na mu pu, o reni reng mekatlu a pwede tamung gawan ngening paruminggu, kabang makiabe tamu keng seremonyas na ning Santa Iglesia, ing mumuna, pasalamat. Pasalamat tamu king Apung Ginu. Pasalamatan taya. Binye ne kekatamu ing Ginu tamung Jesucristo. Pasalamatan taya. Pibatan na ing mipaku king krus. Pasalamatan taya. Sinubli yang mebie. Kakadua, pangumbira na kekatamu ning Santa Iglesia ing pagkapilitan tamung maging banal. Itamu ngan pwede tamung maging banal. Ing kabanalan, simple ya mu. Mulat kung palagi, atyu ing Apung Ginu. Balu kung balu, e ke kakalingwan, atyu ing Apung Ginu. Kayabe ke ing Apung Ginu. That is holiness. Nung kayabe ke ing Apung Ginu, pakibaluan ke ing buri na, kilalanan ke ing Apung Ginu. Pasalamat, pagkapilitan maging banal, panalangin maging banal. At kakatlu, ipamalita ya, i-share ya ining simpleng mensahe ning kekatamung kasalpantayanan. Lord Jesus, by your cross and resurrection, you have set us free. O ining mayap a balita. Nung metung yang sentence a ini ing atatandanan yu, i-share ye karing aliwa. Ing Ginung Jesus, kapamilatan na ning kayang krus at pangamanyubling mebie, dininan na katamung kalayan, kumabie alang angga. Talakad tamu pu ngeni, at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan. Itamu ngan, sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, ngening milalapit ne ing fiesta ning pangasubling mebie, manalangin tamung taimtim king Ginung Dios tamu, kambe ning malalam a kasalpantayanan, aduan tamu para kekatamung mebinyag, para karing magsadyang pabinyag, at para king mabilug a yatu, ing makirake tamung lalung ganap king bie nang Kristo. Ing ipakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing banal a kapulungan, lalu yang makiwangis kang Jesucristo, king pamaglakbe na, ibat king kasakitan, papunta king ligaya. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding pamuntuk ding bansa, makiwangis la king anak nang David, king kapakumbaban, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding mibububu king bie para karing aliwa, makiwangis la king Ginung makapaku king krus, king lugud na karing aliwa, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban itamung lulub kaniting banal a paruminggu, makiwangis tamu king magdusang alipan ning Dios, king pamandalakit na, ibat king kamatayan papunta king bie, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O mapamakalulung Ibpa, kapamilatan ning kamatayan nang Jesus a Anak mu, pepakit me kekami ing dalan painturu king bie alang angga, saupan mu kaming tanggap king kaburian mu para kekami, mapamintu ampon mapanalig antimo iya. Kapamilatan deting panalangin, makapakirake kami sana king bie ampon lugud mu, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ing pamailasa ampon kamatayan nang Jesus a Anak mung bugtung, papalyarian na kami sanang maging matampa arapan mu. King sarili ming sikanan, ala kaming arapat nanuman, dapot iti sanang ganap nang sakripisyu, apakyabutan na para kekami ing pakalulu ampon lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king kapamilatan ning makakabus nang pamailasa ning bugtung mung Anak, mebiasa yang kinilala ing meto yatu king kamalan mu, at king e pasabi nang upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristo a mipaku king krus. Uli nita, O Ginu, ikami man, kayagum ding sablang anghel ampon banal, kikilalanan da ka, at king mitmung tula ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, pagparalampu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala mi ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang minum kami karing kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya, angga na king datang ka. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Birhen Maria, kapilan man Birhen at Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, lunusan mu lang mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni bilang metung a pamilya na ning Dios, maus tamu king metung tamung Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun pamayapan ampon bilugan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da ka kareting banal mung kalam, ing kamatayan ning Anak mu, at danan na kaming kapayapan, at patibayan na kami kasalpantayanan. Ing pangasubli na namang mebie, dinan na kaming pamagparati, layun na kaming tairan king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin tamu pung misa bukas, Martes at Miyerkules, alas 6 ya. At ing kekatamung misa keng Huwebes, alas 6 ya naman. Ating pamanos bitis kanita, ampo pang prosesyun ning Santisimo keti kilub ning pisamban, ating bihilya o pamaglame, o pamanalangin at bisita iglesia. Keng Biyernes alas 4 ya ing kekatamung seremonyas, at keng Sabadu alas 7 ne ning bengi ing kekatamung seremonyas. Deta pung e pa midinan danum, dinan da kayu penandit, ne pu. Siklaud kayu pu ngeni para keng panalangin king Birhen. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. You reign now in splendor, you, Jesus, our King. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. Heaven, the blessed, your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. Deta pung atin danum, Ibuklat yu la reng danum yu. Detang ala pa, itas ye ing kekayung bitis. Kaybat deta pung mitauli, e mebendisyun palaspas, itas ye pu ing palaspas yu potang lumabas ku. Ne pu. Para bendisyunan da kayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.